Prezidente Repúblika José Ramos Horta la konkorda ho notifikasaun husi Ministériu Públiku hasoru jornalista média online hatutan.com. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o preokupasaun ne'e bainhira fila hikas mai iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, hafoin hala'o vizita ofisiál ba Alemaña, kuarta-feira loron 28 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir Prezidente Repúblika, Ministériu Públiku labele lakon tempu ba servisu jornalista nian. Tanba bainhira jornalista hakerek sala ba notísia ruma, ne'e la iha konsekuénsia ba Timor ka mundu, di'ak liu maka Ministériu Públiku foku de'it ba servisu, no labele gasta tempu ba produtu jornalístiku. Ha'u la hatene se PGR servisu barak ka lae, se servisu la barak, entaun prontu, bele bolu jornalista ida xateia tanba ó-nia servisu la barak. Agora, jornalista hakerek buat ruma ke sala karik, ka, ou mezmu jornalista hakerek sala ne'e, nia hakerek sala tanba nia nakar, nia hakarak hakerek duni. Ne'e mak la'ós krime boot ida. Jadi lakon fali tempu buat sira-ne'e. Se tanba jornalista hakerek buat ruma sala, la iha liu konsekuénsia. La iha konsekuénsia ba Timor ou ba mundu. Agora, governante sira halo buat ruma sala, bele iha konsekuénsia tanba programa governu nian, Orsamentu Jerál do Estadu nian, buat ne'e. Agora, lakon fali tempu ho jornalista sira. I depois, No Xefe Estadu promete sei ko'alia ho Prokuradór Jerál Repúblika, PGR, atu reziste de'it ba buat ne'ebé aprezenta keixa no notifikasaun hasoru jornalista la'ós preokupasaun boot ba nasaun. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.